Wel, y weledigaeth oedd yn syml iawn i just helpu a cynorthwyo Gristnogol i ddathlu ar hyn mae Dyw yn Esegrist wedi gwneud drosto ni i lawenhau yn reale tu i waithau, i lawenhau yn y ffaith bod ar hyn ac mae wedi gyflawni wedi i orffen ac i ni'n cael mwynhau bendithion i waithau drosto ni. Ac dros y blynyddoedd wedi bod mewn cynadleddau gwahanol, amrywiol, a ddim siŵr bob amser pan o'n i'n teimlo'n well neu'n wath yn dod o'na. Erbyn nawr fi'n cael dod i'n man lle fi sylweddoli mwy a mwy. Dwi ddim dibynnu arna i, dwi'n dibynnu ar beth llai i wneud, faint ymdrech i wneud, ond ar ymdrech Esegrist drosto ni a bwriad Llanw, jyst bobl i gael ymlacio yng ngwaith Esegrist a bod hynny wedyn yn gymelliad i symud mlaen yn ei per yr un dod o'r dwydd. Allan yn gret, mae'n really relaxed, mae jyst pawb yn ymuno mewn efo'r canu yn dda. Dyma ni wedi bod yn Llanw nawr am, ers amser yma ddoe, dweud y gwir. Teithio lawr y ffans yna, jyst aros am bwyd nawr. Wel, mae bwyd yn eitha hyfryd i fod yn onest. Safon da so far, so dwi'n reit blessed. Fel ti'n gweld, rhyw fath o chips a lasagna. Mae lasagna yn edrych yn pretty much homemade. So, ar y cyfan yn bles iawn gyda'r bwyd. Paid yn dangos maint y party! Fi'n ista yng nghanol campws hyfryd newydd Llangrannog. Tu ôl i ni mae Cilbort, dyna lle buon ni'n aros yn ystod yr wythnos hyfryd hon. Nes mlaen i'n gwneud cwbl o gweithgareddau, pethau fel go-kartio, nofio, marchogaeth, sgio hyd yn oed, felly dewch yn eich miloedd i fwynhau Llanw. Ardderchog. Mae e'n siarad am y TV, mae hynny o'i blaidau ac mae e'n ganolfan lle mae popeth yma, digon yma i blant a'i dileg yn ymlaen, mae'n blaid ni. Bwyd da yma. Bach yn o'r yn rai o'r sesiynau, ond troi'r thermostat sy'n eisiau i ateb y glwbau bach yna. Ond ar y cyfan, ti'n meddwl bod bobl staff yma gan ti'n bod yn dda wrth ni ac beth wedi mynd yn hwylus ydyn.